Atongoria ba kimera kia miraa batongoretue ni Rasta Karwira na Christopher Murethi ni bethiritwe bari na mucemanio jwa kugwata ugeni arimi na atu ba miraa Mirigone Igembe ntuku ya kiumia kiri twitite thokone ya Athiru Gaiti, kubacokeria nkatho nontu bwa kwithirwa bari na ukiriria mwanka ntuku 7 iria barekite, na aria bugite igita riukinyira murimi kumenya uma, na bakiuga o muntu uria wombere kwithirwa agikilana na kirumi kiria kiombete kwithirwa kirumwa na ntuku 30, ka muntu ombe kwithirwa akikamata murio jwawe. Ari tukwenda kwira arimi betu na abui, Sunday afternoon auke, tukethira twina mucemanio jwa Igembe region, North, Central na South, aria kianine kia Athiru Gaiti, twijite ucokeria baria bataumbire utwa miraa nkatho. Twibera ni bwea nontu bwa witikaniria na buria kiama kiaugire, na twibahakikishaira kwanjiriria Monday ibatue miraa miroti ila na ikethira irio, lakini baria bakaindire amuri baratua, mwanka thaa ii bena kirumi, na kiu baatwi tutikororia muntu uria ukwenda kwororua ariorairua na ng'ombe ciawe. Nontu kaathukirie miraa na akimenya araewa ongo either ni Somali kana i wanasiasa, kenda miraa ithuka. Itugume antu aa twarire cia mauri twi kuu Kiringo, antu betu o bamwe baria twari abo atongeria, ibaringirwe thimu i Somali, batumirwa mbeca, barerwa iberie kuthangalania mucemanio juu. Bangi batumirwa mbeca i cartel cia thirikari iria tukurwa cio, barerwa bagia kureka miraa yongerwa mbeca nontu mariitwa ja antu banene thirikarine jakathuka. Kwou bareke twewe thina miraa yeyongerwe riria kwatuika CS ya kwaria na mbunge kenda baewa credit nontu tugia kwongerwa miraa mauri, tutibetikia, tutioneka baatwi baara be antu ba uma. Ibu ontu tukuuga rwari, musimamo jwetu no juria twaugite, miraa ni mbeca 50,000 tukwenda, musumari arita cionda, na kenda murimi ona haki yake na mubui ona haki yake. Mbere arimi, ite irikinyite ria murimi ethira akimenya weru, ethira akimenya mauri ya miraa ikurwa. Na kintu kimwe kiria tukurwira na inya abiashara ba turari abo safarine bare, batumena, na batumenerie inya mono, betwira tutituyaa miraa, batendaa murimi amenye u miraa yurawa. Nontu musumari nethira akionda miraa 60,000, murimi aeta kuurwa 10,000 kinya akunditie ruui. Kwou indi arimi betu itubaromba, ntuku ya kiumia, thaa 8 riria kanisa ciumaa, beeja Athiru, kenda baungana na baatwi, na atwi miraa nabo bonthe bari na manager boo, beeja Athiru Gaiti, kenda baungana na baatwi, kenda tuumba utethia murimi na mutu o miraa. Thaa irio iita riria inene, mubui etite utethuka. Na mubui tugiakisha utethuka na inya murimi atethukira o, yontu abui bamwe ibethira bena inya tulaa twao tununu bandu no arimi. So ni bira nkuromba, mucemanio jwa Sunday, Athiru, thaa 8, Athiru Gaiti, mubui wonthe aiturie, abui ba Kiengu, abui ba Nthambiro, abui ba Kawiru, abui ba Mpinda, abui ba Kiutine, twe tutirimane na abui bangi ba kuuma njentu betwe, kuntu kuonthe kuria mubui ari, twahakikisha twi arungamiri ba abui kana twi machamani ba abui, tugwatanirite aba Wanugu tutongeretue ni chairman wetu Toba, bena ba Karuiru, timu yonthe tutongeretie, twahakikisha kinya abui bakwona haki yoo, arimi bakiona, na inya mubiashara uria munini no akiona haki. Ti mutugo miraa ringi ueta na gisilibasi giturukie itina, na uti murimi nwa ringi ueta kukacu mundene ringi gutuika mwanka thaa ii muntu o munda, murimi o miraa aere uba mwandikwa, na i mwandikwa uti na mucara. Kwou mwanka thaa ii baatu buria tukuua, kinya baba gwita kwarikia media na ara nteto cioo cia kando, kuuga ati mucemanio uyu wetu ka tukwithwa tufandi ni kiongozi fulani, iyo ni uongo. Kwou ntuku ya Jumapili, tukethira twina mucemanio Athiru, na kinya ukiaguthira utuite miraa ntuku ya Jumapili, utithira wina thina, kirumi gikethira gikuthira. Kwi antu bochanganya antu, bebera kirumi kiria kia arumani kia iita riraya, ka kirumi kia atura. Kirumi kiria gitirari kirumi kia atura, kiari kirumi kia ntuku 7. Antu baria tumbite kwithira twi aru aria tukwenda kuririkanania ntuku ya Jumamosi, utuku thaa 6, nirio untu buria bwauire bwa kirumi kiria bukethira bugikw expire. Karuiru akiuga ni taka weru bwa utethio bwa miraa bonekanite, na aria auritie atongoria riria bakwani kwita atongoria ba miraa, babati kwita gikundi kiria gitongoretue ni Karuiru na Toba, gitumi nibo bethiritwe barungamite na arimi ba miraa, na kethira ti uu batatikiri baria babasalitire betika, gitumi bau ni bio bakethirwa baikitie. Ibamenyerua ari Sunday ethira na kirumi kiathira atijua mwiso nteto. Nteto tukendelea kubwithia twina mantu jabaingi nontu itwabirite no twithire twina maandamano, no twithire twina delegation ya wita ki president. Indi uu nontu itukwigua kwina nduku nduku ikua president aeta arimi na abiashara, na beetumira wanasiasa witana. Itukwenda gwakikishira antu betu twina point cia wita kuua, antu bara batusisa na bari o tusisa, batu itwi kiama kiria kithiatirite murimi na mubui akieke, bara bangi ni amba nontu interest cioo icia kuthiatira wanasiasa na katero bara bari ja miraa. Kwou bamenye bakiotwika ti kiama ki kietwa, kiria kiongosi ikaruirwe na toba, gwatuika tikio kieta kuthetera miraa, barie bakimenya yau tukaendia malalamiko ki president, na atwi tweta delegation yetu ki president, turomwire bara beejire ti arimi na ti bwene miraa ni amba. Ruturo rwa Nkunku naru rwikua ni John Gikunda kana wa Nogu, uria niwe withiritwe ari chairman wa atu ba miraa, akira Njuri Ncheke ni bethiritwe babendete, indi ka bombe kwithirwa bakibagwatira nthoni cia kinya rutere rwa miraa, na bombe kwithirwa bakibaa kanya na kenda bakang'ang'ana na murio uju bari bongwa. Nkwenda kwaria inya kwi inya akuru betu twesimite mono, yabo Njuri Ncheke, itubera itubendete mono na itubeete heshima. Lakini ankubera atiri, nontu ibaari inya ki Deputy President Gachagua, uti wocio urarungama kwaria mantu a miraa, na bakiuma na beta Gachagua ibatiite o thina imwe ai nao. Kwou kweshima ku, ibarekane na mantu a miraa, ibareke batu bathetere, nontu baremere kuthetera Miru, amwe na abunge, na ma MCA, ibaremere kuthetera miraa. Ka batwi twi abui na arimi ba miraa, tuithethe twingwa, na ndina imani Murungu o mwoyo atutethia. Kukia kwithira Njuri Ncheke riria kwina thina, itikuthiria thina, ina batu twerekerete. Njuri Ncheke ka tuburomba, tafadhali, itubwendete mono, na itwicie mantu jaja jararema, ibwe tukimbilia o kietu, babu tumatukaira. Batu tweni kanya, ka tuthetere miraa. Bo muthinjiri ucio Makena akiuria Mantilei, eka bagwatire nthoni na atigane na kila kana kiu kia kwenda kwendia arimi ba miraa, nontu bwa interest ciawe, akiuga agacokera antu itorai, aumbire kwithirwa akicokera. Ndenda kwira Mantilei, uu, iu urari ki kiama gietu kiria kirethaira gikithetera arimi ba miraa na atu ba miraa, na iburari timu inene, na kinya riria turari na babu mibangone, iturabwicie buri asaliti na bwasaliti murimi o miraa. Lakini nontu Murungu nio ario, ikio itumi bwaciumirie, bureta buraluka ngwataniro iria turari nio, na bwaciumiria, twamenya burethaira bwi side imwe na macartel. Itwakwonere witura kuconfuse antu betu ba Igembe. Wibera ngavana Kawira Mwangaza kakwenda kuthiria kimera kia miraa, na wau akathiria kimera kia miraa wirue. Mantilei, inkwenda ukwira, twe nthoni iria ibaterie, nontu uti no ngavana akuumania na miraa. Atongeria bau bwi nabo baraturire kwaria, tutabaigua bakiaria ringi. Kwou tuwicie, na ndienda kwira antu betu ba Igembe bumenye ngui e Mantilei atwire arwite na ngavana Kawira Mwangaza kuuma riria aukumire itine. Nende ukia kwithira ko kwona ya ukoona kanya, itukwenda ukwira uti na kanya. Na kinya batu itukarite nthi tukathwania, tutimenya kuurwa ni antu bonthe, gutwika Miru ika tuthuri ni antu bonthe. No kwithira kwina umwe uria watwenda, na uria watwenda, tuuite nwe twaukuma mbarune ciawe. Nontu inya babu bwina atongeria benu, baria bukwithira bwi rutere rwoo. Kwou ga nkwenda ukuromba nthoni na antu ba Athiru. Nontu nura pointire antu ba Athiru, uu antu ba Athiru ibo bo fandwa i ngavana Kawira Mwangaza. Imbi biukunyera gukilukira ngavana Kawira Mwangaza, na uwe wina uria ufandi, uria ukwa power, uria waufandire witite kuthetera murimi o miraa, wetwa mwaluka nontu ukwewa mbeca waukumwa i makatero jaria buritaa nayo ngui. Ndenda kwira Mantilei, aeta mono kuuria sympathy na mariitwa ya Batoba na babangi. CS na ici Mantilei ari muntu o munya. Nenda ukilania miti no nchoro. Na kinya akaethia atia CS atimwitikiririe kwawe. No, kinya akau akara, kinya akethia atia. Na antu bakumia indeke endetie nao. Nontu arariite acumburite miraa. Na nkira Mantilei, thina iria cionthe cii miraene, niwe uciambiririe ita ria munya. Uti muntu utici Mantilei we wambiririe thina iria cionthe cii miraene ita ria munya. Kinya license niona atwire nio kiondo ni akona eka cumari ya mawe iti mwicie, imumenya muno, aitumira thaa ii thina ikuo, na thina ciathira, Mantilei cumari yakwania mucii uria ukimenya buu, reka na kuthekatheka, kuthekatheka thaa ii.